Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Októbar 2022. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Terroristor dhayor hamla loiré 23 zon gura fuaindór moot óiye Thailandot. Doijjat jaház dhufi moot óiye 18 zon refugir. Indiyar háñcor sirip loiré Gambiyat moot óiye 66 zonor. Hóboror tofsil. Thailandor agor fouj uggúaye nizor dimagi hálot hóraf óiyoré day care centerot 35 zon aam manúic ókkolóre guli mari mari félaiye, zere moot óiye dé manúicot 23 zon gura fuain accíl. Bicibbare Thailandor Nong Bua Lamphu zagat guli maijjé dé manúic híbaye guli ar súri loiré day care centerot hámla solaiye, zere manúic ókkolóre maribar baade nizor uore yó guli maijjé hoi officials ókkolé zanaiye. Thailandor fouj Colonel Jakkapat Vijaytri Thayar statement mozin manúic híbar dimagi hálot hóraf óiyoré day careor 23 zon gura fuaindóre mari baade nizor górot zaiyóre nizor fua ar boure yó guli mari mari félaiye. Hádsa yían Thailandor rajdháni Bangkokor dháke Uthai Sawanot óiye, zere hámla yían loiré decór fouj ókkolé karwai goríbou buli hoiyé. Thailandor foujor mocuwarar uzir Paisan Lusumbunor boyan mozin 35 zon manúic mari félaiye dé manúic híbar uore drugor mamla solar decór courtot, zere nizor fuare day careot nofaiyóre hámla solaiye hoi buzaiye. Duniyat soledde dec ókkolór maramarir zoriya manúic ókkolé nizor zindigi basaibolla ar cánti faibolla lagatar ír dec ókkolót zaito saá, zere jaház dhufiyóre 18 zon refugir moot óiye dé yían Greeceor officials ókkolé hoiyé. Greeceor Coast Guardor hotá mozin 40 zon refugee ókkol bina kanuni doijjar rasta loiyóre Europor decót gólibolla saiyé, zere jaházor accident loiyóre 18 zon maincór moot ar hó ekzon manúic zohóm faiyé buli hoiyé. Siyasi maher ókkolór report mozin gelde hó ek bosór lóti maramari soledde dec ókkolór maincé nizor zindigi thík gorí guzara goríbolla Europor dec ókkolót zaibolla bicí kucíc gorér, zere soledde Russia ar Ukrainor mazé larái ar COVID-19 biyaram loiré decór aam maincór hálot din din bicí hóraf óizar hoi zanaiye. Greeceor hókumote refugee manúic ókkolóre basaibolla helicopter istimal goríyoré no zon refugee ókkolóre basai faijjé, zere hádsa óiye dé jaházot becbák maiyafuain accíl. Hádsa óiye dé jaházot accíl dé maiyafuaindór statement mozin 40 zon refugee ókkolé Greeceor doijja loiyóre Europor decót zaibolla saiyé, zere jaháze fattoror fúañti dhékka háiyoré jaházot faní uçá cúru óil hoi buzaiye. Refugee manúic ókkolóre basaibolla Greeceor dhoilla bodhoilla fouj ókkolé doijjat ham solai aiyér, zere zoruri óile bicibbare Navyr fouj ókkolé refugir mamla loiré modot goríbolla aibó hoi midiyare zanaiye. Greeceor Coast Guardor statement mozin e bosóror cúru óibar baade nizor decór doijja loiyóre 1500 zon refugee manúic ókkolé Europot zaibolla saiyé, zere gelde bosórot doijjar rasta loiyóre 600 zon refugee ókkolé nizor zindigi guzara goríbolla Europot zaibolla sail hoi dahaiye. Indiyar háñcor sirip loiyóre Afrikar dec Gambiyat 66 zon maincór moot óiye, zere WHOr statement mozin moot óiye dé manúic hínor kidneyt biyaram accíl hoi statement jari goijjé. WHOr Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus Gambiyat 66 zon maincór moot loiyóre karwai solaibó buli hoiyé, zere hádsa yían óibar baade WHO ye Indian drug manufacturer uore nizor dabar uore karwai goríyoré report dibolla hoiyé. Gambiyar maincór moot loiyóre UN agency ar Indiyar hókumote miliyóre karwai solar, zere aiyédde din ókkolót biyaramor hádsa noóibolla Indiyar dabar company Maiden Pharmaceuticals Limitedoré huciyar diyé WHO ye. Afrikar dec Gambiyar hókumote mamela yían óibar baade nizor decór manúic ókkolóre Indiyar dabai istimal nogoríbolla aros goijjé. Zere Indiyat banai de dabai promethazine, Kofexmalin, zibá gura fuaindor háñcor sirip ar tándir sirip istimal nogoríbolla hoiyé WHO ye. Gelde mac lóti Indiyat banai de dhoilla bodhoilla dabai ókkol istimal goríyore Gambiyar cót cót am manúcor hálot din din hóraf óizar hoiyé Gambiyar hókumote. Zere Indiyar hókumote dabai bana de kompani ókkolóre nizor dabai ókkol banaibar age thík gorí tahkik gorí saibolla mocuwara diyé. WHO riport mozin solede duniyar abahawar hálot loiyóre Afrikar dhoilla bodhoilla dec ókkolót noiya noiya biyaram faiyóre decór am manúic ókkole duk far. Zere COVID-19 biyaram loiyóre decór hókumote húciyar táibolla hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell icon ore sibi do. Ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.